Syalom, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe turpuk di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 8 ayat 22. Laos songon on ma didok disi. On pe, saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, dungkon masa aek godang hatiha i, si Noah pasahathon pelean situtungon tu adopan ni Debata. Marnida roha na tulus sian si Noah i, umbahen gabe marasi ni roha ma Tuhan Debata tu ibana, jala marpadan, paboa ndang be ditorui tano i, huhut mangarengehon nasa na mangolu. I ma na tarsurat di bagasan 1 Musa 8 ayat 21. Tarida ma halibutongan di langit an, songon tanda hasisingkop ni padan ni Debata. Cerita aek godang patuduhon tu hita paboa Debata mandapothon si Noah songon sahalak na setia, huhut pangoloi di hata ni Debata. Diasii dohot dipasupasu Debata do si Noah ala ni pambahenanna na sintong, jala na so martihasi. Ala ni i gabe diramoti Debata ma pangisi ni portibi on. Jala taruli ma jolma i hinorhon ni i. Asa sude nasa na adong di toru ni langit manang na di ginjang, manang aha pe i, na tarida dohot na so tarida, i ma na tinompa huhut nampuna ni Debata. Jala sude mardalan di toru ni huasona. Padan ni Debata i gabe sada jaminan paboa Ibana manongtong mangaramoti ngolunta di portibi on. Pangula di hauma manabur, jala marsaulihon hasil na niulana. Angka na karejo dapotan pasupasu. Ari las, ari logo, udan, arian nang borngin, sudena i boi dope taparsaulihon sahat tu tingki on. Siala ni i, unang ma mansadi hita laho manabur nang pe sipata parbue na taula i, ndang sai ingkon songon na tahirim. Di tingki ndang mansadi hita sian na manabur, sai dohot ma hita gabe habaoran ni pasupasu tu saluhut halak. Jaloonta do hadumaon parbue na so terbatas i, i ma hangoluan ni saleleng ni lelengna. Amen. Ale Amang, nunga dilehon Ho pangurupionMu tu ahu di bagasan na saminggu on. Nuaeng pe di ari pangujung ni minggu on, na mangido ma ahu nuaeng, parrohai ma saluhut hata dohot pambahenanku, asa habadiaonMu ma na mangulosi tondingku di bagasan asi dohot holong ni rohaM. Molo tarpatupa ahu mangula ulaon, jarijarim ma na mangajari tanganku. Tongtong ma TondiM manjagai roha dohot pingkiranku di na mangalap hosa ahu. Asa tarpapungu ahu parbue naung huula, bahen peleanku tu adopanMu. Sai anggiat ma boi husalpuhon ariari on di bagasan ulaon na denggan. Ai tongtong hupaimaima parsaoran rap dohot Ho. Ai holan Ho sandiri na hupuji. Ai nunga huhilala asi ni rohaM, naung pinasahatMu di bagasan AnakMu, i ma Kristus Jesus Rajangku. Amen.